Mwekuru ni mwekuru riria kurita ngugi cia wekuru amwe na gutegera na kuongera mutu kirijura mukuru wawe akureta gukati nathari mukwithira erina mukuru Obango jo Nkatha Cietu kiumia giki turiungirite Nkatha imwe ya mwekuru uria ni ngina wa na bathatu bonde ndaka na ethirite ari mu biashara kuma wari bwawe buri bunde. Pastor Nkatha ni mwekuru wethirite agitetheria ekuru na anabari amwe na antu bangi gwitana mbere kwithira bagiukiria uturo bwao. Ntuko ya Irene yambaire ya thaa 11 cia rukiri na kuma nja kwawe gwita kaniseni yawe Isiolo Prayer Center na bakagia na maromba mwaka the cia rukiri na magita jira maingi na gwatanira na antu banja yawe kana anabawe igitara Meru thene. Betawa Irene Nkatha na betaronde pastor Mbonoki de mwekuru wa mtu utawa Paul Nkatha aitango na public health na tuturite na muntu uyu tushetha nyomba miaka 24 na ndengina wana bathatu na ana babonde barume mwana kwa mbere nende akothiria university na Bachelor of Commerce obaire nende arathega kigerio kathingiri boarding na bathatu nende tekothithia kigerio chokera murungu nkatha no ntobwa kondari mo jera maingi mpambagia ntuko ekwa thaa 11 cia rukiri ngaitia kwa ikaga kinjoka yangare ngaitia kanisene Isiolo Prayer Center na ito na prayers rukiri cia ntobara bejete kuromba no ni to na ntobato atokeria ability no especially ba ale viko itokara bono so thaa 11 twinde kanisene tukiromba mwanka themwe na themo na ndinkena makairenja nonto bako tayarisha mukuru kwa tangogene na gutayarisha muthako kono ntunoto thatwe no ethara accountant wetu ngogene nyaka dale school atadhiria na ndi tukatania ntato ira tukuthithia bageta ngogene ria na bo bangi by school tena ndi by holiday twetanya twinde rukiri tatathia prayers tugachoka kaire to organize breakfast and then omuntu onde ageta shughuli ni cha muthenya. Pastor Irene atethagira ari na muriti wa ngugi magitajira maingi ni onto ngugi ciawe na amenyeria kujira kirita ari wengwa na ntukuiti turithira Pastor Irene aumete kanisene etite nja kwawe kubangania ana bawe yakorea bya muthenya uri mpendete gwita ngugi ciakwa ningwa basically yango wecha nyomba kuruga na kutheratheria tukaira rukiria na bakwa i boys bonde no university unge nendera class 8 unge class 7 na imbaitanite gitango gicha nyomba so jara mengi tutethara twe na muntu tutethia tukaira roke tukaruga breakfast tukathambia nyomba and then kaba prepare bia kuria Nkatha ntiku kana ngatiga ndabera bia bakaruga no ntone ntobanene and imeka sure ndarikia ngugi cyakwa cyawo ngugi cyakwa cyane imbati kwita na ewi party ya maisha yakwa kumenyera nto bako na njeko as much as ingwita ngugi ingi cyawome ko deal na nto bawome ko deal na biashara imbakikisha na bako na mukuru wako ibombona na ingwita ngugi cyakwa cya nyomba ari kingugi ciawe cianja na cokaga ageta gutega ngugi ciawe nare ethagira ari na gikaro kia maguta ya petroli na gishonko petrol station ere ijikene muno Takwel energy na ontuko na tegaira uri ngugi ciawe gwita na mbere kenda tigira teriti bae bangugi ne bakomba kwithira bakirita ngugi na njirere agirite magita jara maingi batethana ire na muthaka wawe uranwe wika mathabu. Nkatha yetu ni gutumenyithia inya yawe ere nyingi alitete ki mwathani mukuru wawe amwe na kinya anabawe. Irene onire kioneki kia biashara andikwita mware wa ngugi ni anti wawe na ni amenyire kwithira gituma na mbere ngugi yawe ya mbere na shiringi 3,000 ali mware. Ndambere biashara yakwa ntekinyete miaka 18 nonto njera ndaumite yari nja twari na thina muno na indonete maisha jako menwa kurara nthi na ndijari maisha ya mathuku lakini ndaibangite onto bomwe ndaugite ndina njara ciakwa ciojire mathwani jakwa no ncitethie na indeteketie uoni ndi mwari o ndari mwari ndeteketie no mvivio onto po gutethia maisha jakwa na gutethia ndo bara yakwe nani so ndikuthiria skuru na thiria skuru form 4 ndina miaka 16 ndreta ndrambiria gwita ngugi kama yant ari na nduke atera kanini ndatoko muitaira ngugi cha kuura nguko thambia nyomba mwanka ndiramenyora gugutumwa ndirachoka ndiraandikwa
muntu umwe kumenya ntu bamwije kidogo kidogo to nkundi riu amberetie kinya wari amberetie ai munini ari na hardware aranditana manto ja konie record keeping na biashara kumba kwa lenanto ndio karameri ngano no nda save mbere chiako ndreta ndirarugura ngugi kwa ya tailoring neu ne ari biashara yakwa ya mbere ya gutuma takanda ijenya kwa muno kugitanga itamba kana mbira kindetanga cha mtu kungitangira itamba na nkale na customer kwa muno na ngunye cha thoka nkabere nja muno no ntombuga ithe ne ntintika but I ndaije ukara na customers so biashara yakwa mbere na mbere ndina 17 years na ndari na ngiri 3 ikete mpeni kare jando kabero kaugo tena capital wena kiongo mabogani na wena njara chiaku uteke otiomba kuthithia ndigoroje kiri mathuganeje mu biashara atithithia uturone bwawe kwithira kinga ngugi yawe ethira gikara atina ngugi bu ni bo mantu jamwe jana Nkatha Cietu ya thithirio uturone bwawe na mbiritie ngugi na kwithira kimuretera biashara na mbesha inyingi bari na mukuru wawe na nyumene ibashokire bethera bakininda ine twari tukugia biashara ine ni twari na lori transport itwari tukwika ngugi maguta filling station ijiri ning twari na branches cha agrochemicals so inya okulingana na mazo ya muntu itwa karibwega na ndenda tandole murungu na ndi ambole tuthithia tana interview murungu arambero atokathia na bio turajukinto tukene nkanera ya indikana janduke kwa kibiricha ndaere mwekuru wendagia makara mwali ne ndamweta ndamwira jukia nduke ligara onera ya kan mwaeretie mwankarere onere ogware ku ja kuri nchokeria mbecha ndira guchiritana ngoge ja nchokeria mbecha so twanenkana ngoge na ndarugura prayer center ara kware kwa Dubai au odria kirachene ara kware forest range na twakaro o miaka mugwanja na ndire murungu ambetere na impingira ngoge na ndari muntu okugea up and down na ndari ndio tiginya kurima ndore murungu na ngatinda kuthithia ate ante kumenya kana ngatinda kuromba temba kuromba kumarukire mwankogoro manzo ya mbomera muno murungu ambera choka skuru egitarira ndaragia na Pastor Irene na gutumenyithia ati agotiga ngugi na gutonya kiri kanisa na gutetheria rebi na anabari barabethirite bekara mitaene nonete nyankruki na yari ngugi yawe ya mbere kwithira atigite na kwithira atonyete murungu ambera choka skuru na ndaregerete akambira mbetandome theology ambira nenda thome business administration ntaije getomi lakini ndachokera ndio mwekoro na ndina na baba akabo balato ndachoka skuru leta ndathithia diploma business administration lakini bado nkera na prayer center na ntoba tukuja muno na ndekinya ningo nderete murungu tiambone ogu kethanwe ndatukuona ntoba kuja ntobe na thina ja mwekoro ejere umwe ejere na thina nkoro umite kinyaterwa tiaraniria murungu achoke sajara ichoka kweta kuthinja batu ko tenere barone toteo so ndambire kuigwa bia mapipi ngirika kenda ndambire kuigwa ndin kwa encourage ko murungu na ringa bia ma ko murungu ari ona ndinta tuira na echianka mata ko ndeta skuru rabo manke ana njogoro nkimanya irenja ko mukuru ko na ari agweta university mo university ndendere na ministry ndarikia diploma ndajuke degree bachelor of commerce ndajuke CPA ndajuke theology ko time ndathithagia course icio ithatu concurrently na still no nkomanyera nje kwa na gitare ndathiririe ndaja na intobira ndauka murungu kalenda ama yako manage mbeja cha kwawe no ntonya kwawe ko mbeja na nde kureke skuru yake murungu ambera ya kanisa bo mpomera nkoro kino ntona ndona mbete kwa pastor buru membera ndari manager wa prayer center aki na nde no ntobo ndakara muno ndemete abu na ndiki o kaunja nje kau anto bambira na ndikweja ambira ndenda kurugura ministry nge maisha ne jaku ya hotel anto barabe disparate batena muntu obatedia kana muntu obenda areta muthako mo kirua atora karia mutondo kunyua miaka ire yonde ndamoneta nyuta miaka 21 atenge change nguo ni ngaringithe wane anto agaitewe nayo jantu ko moye tonchwa onto ndarage nabo muno oni kutoka interact na levi no bakwalia bo muno na nde jambo ya karau tamurombera kuonoka ambire kuona na ruko athena kwa gweta aria kuruma na nja mwangangi na thama risabu ya tataoni so na nde kuma au na nde muthakojo ndina waja na bangi bambire kuja na batena kanisa ya gweta ndona na ndeke murungu akuga kanisa so twambia kanisa twenderete kanisa murungu ambira ende ndo guchokera into bire bia kubio nde bia jokere bia biashara tukaambia ate murungu ambira chokera ngogekwe maguta
na iro ndarugurire twarugurire na mukuru kwa petrol station ya mbere yetu etagwa Takwel Energy Nkuu mwaka wa 2014 o mwaka jo murungu aratoa petrol station ingi mutindwa mwaka jo muthie no ntemo twarugure muri jo 6 ingi twarugure mweri December na rero ndamenye murungu no enda kweja na mbecha no ntogitare ndarire onde ke ministry ta ko mbecha ministry yo na muno buga kira ndona gafta kore anditu wangu gingare kwa kende kaira maguta kombo kinyango gine eu jange no murungu na totete mbere to akanyomba itomba gwita beche to rent na mukoro kono an support na muchara jo lakini rere gitare akinyire murungu aja nere mchire ko na mbeche twarugura ngo gewe mbere ambira ngako enge town untu bwo bwari bwo muno ke mabogane jakwa ambira ngako enge town mwaka jukithira ja mutoro tora au twikite kwa tora generation ja wana kwenda kwendia au ndenda kunengera mamoro Takwel ambita ambira ndo abangi muri bakwenda aja lakini ngwerere tu iti bwa kubwa ngoge nataka nkuije endi ko kwenda kunengera twara na mbecha na tokoreke na mwana nwije ndena mbecha ambira nto kunengera ndo bwa mbecha okande aga mbecha aruma kunengera ngoge ndendera kwambiria kwendia tati kwanke muri aga mbecha mwankana ndi murungu na totethetie tumbite waka petrol station inya tutete kwa kenge ya ithano neu